Halo guys, ini aku mau buat video. Ini mau buat video baru di YouTube. Aku sebenarnya mau di TikTok, tapi di TikTok nggak boleh buat video. Biasanya kayak short gitu kan. Jadinya aku di YouTube aja. Ini aku mau buat vlog. Mau aku kenalin nama bunga-bunga aku yang ada di rumahku ke kalian. Jadinya kita mulai dari ujung sana dulu ya. Oke. Let's go. Nah, ini banyak sih tanamannya yang aku pelihara ya tapi ya. Karena ini aku tahu ini lidah buaya. Kalau ini apa ya? Pohon kelapa yang masih kecil lah. Terus sama ini aku nggak tahu ini guys, ada berduri tapi ini ada cangkangnya. Nah, kita lihat dulu. Aku juga nggak tahu ini. Coba lihat nih guys, akarnya sampai ke atas. Kalau ini aku tahu mah ini anggrek, tapi anggreknya ini nggak tahu kenapa ini. Kita ambil. Ini bukannya yang buat kapten di kapal-kapal itu ya? Bukan kapal penjajah sih, nggak tahu kapal apa. Taruh sini aja. Kali ini punya temen aku. Kalau nggak keluar kau. Nah, ini ada ciput. Nah, ini baru kelapa yang besar, sedengan aslinya. Tuh. Habis itu ini guys. Aku tahu ini. Aku tahu ini jenis apa ya? Jenis bunga. Tapi nggak tahu namanya. Kita nih buat jemuran. Terus ini ada apa sih namanya? Yang nih daunnya gini-gini loh guys tuh. Nih. Nah, ini bunga yang paling aku suka nih. Tuh. Bunganya tuh bagus banget. Tuh. Gak bagus-bagus banget sih. Kalau ini kayaknya anggrek juga deh. Tapi nggak tahu ini anjlok ke sana. Nah, habis itu ada lompong tuh. Tuh yang besar-besar itu. Ntar aku gedein deh. Tuh. Lompong. Itu lompong tuh. Itu lompong. Nah, habis itu ntar aku kecilin dulu lagi. Nah, habis itu ini ada singkong Jepang kayaknya. Singkong Jepang ada apa ya? Nah, terus ini ada gramehku. Mana ini? Tuh. Ntar guys, kita kasih makan. Biasanya kasih makannya tuh ini. Nih. Oh ya. Tuh. Hilang guys. Lagi. Kita sabar guys, ini lagi punya. Tuh. Mainnya ada banyak. Lah. Ini maaf guys, ini. Tuh. Basah. Dia tuh mandi guys ini. Sini udah aku siapin air. Tapi buat dia mandi. Tuh. Udah aku siapin air tapi dia tuh masih mau mandi. Saya baru berapa minggu yang lalu. Terus ini juga ada gini, aku nggak tahu. Ini katanya tuh udah mertua tapi udah apa ini? Udah mati. Ya. Baru pohon kelapa yang besar banget. Nih, tuh sampai atas. Nah, ini lompong lagi, guys. Nih, lompong tuh. Itu lompong. Aku mau tunjukin kalian toh. Ada labu. Labu yang jatuh. Nah, kucing agol. Ada putih. Ini namanya Pupun. Terus ini namanya klinik kayak. Aku lupa namanya, tapi ini aku kasih banyak. Baru lagi klinik gini. Nah, terus ini si Kimi, dia tuh udah tua tuh. Bulunya aja udah botol-botol tuh. Nah, ini Mochi. Kesayanganku ini. Semuanya aku sayang. Kosong guys tuh, kosong. Tuh guys. Labunya tuh. Tuh. Itu loh putih-putih itu loh. Labu itu. Nah, pohonnya udah nggak ada.
Nah, bye bye guys. Sekian dari video kali ini. Kita lanjut besok. Bye bye.